e quando facciamo 6 7 8 9 facciamo il piano non spartonare facciamo il tempo di musica quindi 6 7 8 9 vediamo poi che facciamo in ritardo doppia la settima in 2 la settima in 3 semplice farmi la rossa farmi la rossa 9 7 5 4 5 pausa 4 2 3 4 5 4 5 pausa 2 5 4 6 8 pausa 7 6 5 7 due volte 8 9 pausa 5 4 3 2 5 pausa 4 3 2 3 4 5 5 4 5 pausa 2 5 4 6 8 7 5 5 5 5 5 pausa 4 5 6 7 8 7 8 9 pausa 5 4 3 2 pausa 5 4 4 2 3 4 5 pausa 2 5 4 6 pausa 8 7 6 5 6 4 5 2 pausa 6 7 8 7 8 9 pausa 5 4 3 2 pausa 3 5 4 5 2 5 4 2 3 4 5 pausa 9 5 4 2 3 4 5 7 pausa 6 7 8 9 pausa 7 6 5 7 9 pausa 5 5 3 2 3 4 5 pausa 2 5 4 6 pausa 8 7 6 5 pausa 9 6 7 8 9 9 7 9 5 3 4 5 3 4 2 rosse 8 7 5 3 4 5 8 4 6 7 8 9 2 volte 7 5 3 4 5 7 2 rosse 8 7 6 8 2 volte 7 6 3 4 5 7 2 rosse 8 7 6 6 4 7 7 9 2 3 4 3 4 5 rosse 4 5 6 8 3 4 5 rosse 2 3 4 rosse 3 4 5 rosse 2 4 3 4 6 8 3 2 5 4 3 2 7 rosse 2 5 2 3 4 3 7 rosse 2 3 4 3 4 5 5 4 7 6 5 7 7 8 3 2 5 4 3 2 7 8 2 5 2 3 4 3 7 8 2 3 4 3 4 5 4 7 2 7 5 7 2 3 2 5 2 4 2 3 8 5 3 4 2 5 2 4 2 3 8 7 7 7 7 7 7 8 7 8 8 8 8 8 9 9 10 11 12 12 12 12 12 12 12 12 12 13 14 15 16 17 19 19 20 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 21 20 20 21 22 20 21 22 22 22 22 23 23 23 23 23 25 23 25 su tamburo insieme e tram su insieme poverso, bravo